Desteloñs oa ur abred-tre deus a beure a oa ur sonadeg punk gant merc'hed eus bro Euskadi. O sonerezh trouz hardi. Ah ya, e sonerezh trouz. Dasson. Se zo ur gontadenn met... Ya, pas evit hiziv. Bopet, oa ket da get peogwir oa kreñv ar son pe 'balamour oan hijañ ma vent deus un eil tu d'un ael un tamm bihan re brum met marteze peogwir on bet divunet gant ma merc'h evit beure da c'hwec'h eur hanter. Oh là là! Noz beure. A ve bopet marteze mesket un tamm bihan ma gontadenn ba ma fenn. Met gwell a refet. Marteze vo ret gwriat an traoù, ret e vo dezhañ heuliañ ac'hanon quoi, tamm pe damm. Gwell e vo, penaos teiz. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket hag ur wech e oa bepred. Ha da vezañ kontet un istor dac'h, marteze e vo hir a-walc'h. Ma kavit anezhi borodus, me n'eo ket chikanus, droad 'peus d'ober un tamm somm. Met arabat eo dezhañ diroc'hal na leuskel bromm. E oa ur paotr bihan a oa chom 'barzh ur c'hastell gant e vamm. Ha bemnoz e hed c'hoari ar c'hartoù. Ha bemnoz e kolle. Setu buan-walc'h na kollet tout e arc'hant, na roustet n'eo tout, hag e oa paour-du. Ah, trist oa an traoù 'mezañ. Chom mann bidor ganiñ nemet n'an deurl 'ba'r stêr. An deurl 'ba'r rivier. Comment ça trist Oh ya, oh ya, spontus eo. A oa e-tal tal ar riner, 'barzh un tamm prad oa dezhañ c'hoazh. Ha là, e veze ya, trist oa an traoù, me zo yaouank c'hoazh, domaj eo quoi, koll vuhez mosse quoi. Hag diouzhtu na gwel un den haet dirakañ, un den oa ru, ru. Rupet da benn 'vel ar rozer. Ar petra out-te soñjal a rae Pierig oh bet 'm eus mann bet ken d'un anvagañ han d'un deurl barrignañ. Rez ket se ha nann. Ma kerez han d'ur marc'had an daou. Peus ket bet lâret ti ti doel 'hanon 'benn ur bloaz amañ? Ba me du. Hanter mat eo graet, graet, graet ar marc'had. Ha gwelerez penaos pehit da c'hoari ar c'hartoù roneiñ. Ha roneiñ seul taol. Vez e oa graet an traoù. Bennoz oa oa aet dare da c'hoari ar c'hartoù. Ha ne oa goneet arc'hant. Hag an diwaller n'a graet kement all. A-benn fin, benn fin da goneet un hanter muioc'h evit pezh n'a bet kollet. A oa vevañ giz-se plaen ha brav gant gant e vamm ar c'hastell an traoù oa oa terrupl quoi. Met e oa an amzer, tremenet e oa ar bloavezh ha oa ret tamm mont. Ne oare ket kêr pelec'h oa ar Menez Du. C'hwi oar pelec'h emañ ar Menez Du? Ya, Kastell-Nerfaou. Donc komz eus memes Menez Du Ah, tamm. ya. Menez Du. Ah non, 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 mais non, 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 zo, zo kalz, kalz pelloc'h evit Ah bon. evit an agout komz diwar e benn. Ha war kêr dre Bermont, mais aet oa bopet treuzket an hanternoz. Voilà. Kerzh a rit treuzket an hanternoz. War e dreid just. N'a ket du bord a hag ha marc'had a vor. Oa e-barzh ur c'hoad, teñval, teñval, a soñje oh, eñ marc'had zo loened drouk, eret ha leoned, ma tren c'han vezañ ploupet. Oa ket bet ploupet oa e-benn fin tal un tamm mougev, ur morier ti-pri, un tamm kozh loch, hein. Ha dirak al loch oa ur wrac'h kozh. Ha lâret eo mod-se. C'hoant blev out-te, Pierig? Riant 'vez ac'hanon? Miret da vamm-gozh. Ha c'hoant c'hoant da blev out-te, ya, just. Ba, me zo 'vont d'ar Menez Du. Ar Menez Du, am eus ket klevet komz deus se james. Met ma kerez Peus ket me chom amañ da gousket fenoz, kar du-mañ Enta loened da welet ac'hanon da rouz-noz. Ha ma tren un dionte a oar ar pelec'h-mañ ar Menez-Du. Ha vese na graet oa chomet da gousket. Met en diwar-lerc'h da veure, loen ebet na klev komz deus ar Menez-Du. Ah, ur best e doa. Ya, me vez ket nec'het. Me 'meus ur c'hoar zo chom 1000 kilometr lemañ hag hont a hanter mur a loened a wel anezhi. Ha ma tren a lâr dit. Pierig soñje 1000 kilometr memes tra war ma zreid. Serrañ ur pennad-hent. Ya, me vez ket nec'het aeriñ raok an noz. Ha se oa aet. Tranquille ha brav o kerzhal hep hep mont bresiñ war e drankilite war e benn fin. Tal tamm toull all aze a oa ur gozh plac'h c'hoazh lâran ket de sorserez met oa spontus oa un tamm dent 'neva oa Romani ma lâret deoc'h met dent ken hir ha re an olifant. On te out-te, Pierig? Me zo hont d'ar Menez-Du. Oh, malheurus, n'eus ket komz eus e gwech. Mais chom amañ fenoz, ma kerz, dont a ra loen ez wel ac'hanon ha me c'houllo gante. Met dewell ar teuvel oa. Loen ebet na klevet komz deus ar Menez-Du gwech ebet. Ya, me, me, Me 'meus ur c'hoar all c'hoazh a zo chom 1000 kilometr alemañ hag hoñ 'ta tout al loened o anezhi. Ha ma 'meus bod raok an noz 'oa 1000 kilometr lese oa ti an derv c'hoar. Oh, te zo tont deus pell, Pierig, tont deus pell out-te, bon, deus ti o c'hoar. Mont a ra mat. Ya, distaget. Ha hon deus bet out-te. Me zo vont d'ar Menez-Du. Ar Menez-Du, n'eus ket komz deus se james, met chom amañ fenoz ma kerz ka me c'houllo gant al loened 'ta de gonto ganiñ de zerr-noz, quoi. Hag an dewarlerc'h veure, aet oa tout al loened, Nemet un. Ah, eme an gozh, met pelec'h emañ an egl? Pelec'h emañ an egl memes tra? Ah, n'eo ket al loened all evel-just, ne va ket klevet komz eus ar Menez-Du. 'Benn un eurvezh pe div pe deir war-lerc'h oa an egl. Pelec'h oas-te? Oh, me oa 'ba ar Menez-Du. Tamm, met se zo ker memes tra. Ya, ennañ zo ul lec'h, ya, ul lec'h deus ar c'hentañ. Bon, Ha gwell rez paotr bihan-se, gall a rit kastañ ganit d'ar Menez-Du, ya mat, ennañ zo ur stank gant pesked e-leizh, me 'blij pesked di, se brav ar jeu. Pierig oa ket bet pell war gein an egl daet betek ar Menez-Du, hag an egl na poz anezhañ kichen ur feunteun oa eno, a oa aet da zebriñ pesked, ha Pierig Pierig a wele oa teir das alaouret bord ar feunteun, hag a wele teir flac'h yaouank tiskenn gant ar Menez-Du. Setu oa aet da goach. Hag ar merc'hed yaouank-se, oa n'on diwisket gant an tas war e war n'on kempennet un tamm 'barzh dour ar feunteun. Ha oa war o c'hiz d'ar Menez-Du, nemet un, a oa chomet 'ba ar feunteun, a lâre oh, me 'glev a trouz, ma zo o sarpant pe ul loen bennaket. Ha 'benn ar fin a gwel Pierig oa hanter-koachet 'barzh ur bod. Te zo amañ, Pierig? Met c'hwi anvez ac'hanon? Met ya, boen amzer m'am eus komz diwar da benn. Ez zo c'hortoz ac'hanout 'bar Menez-Du. Ha rannda an dra bennak dit. Rannda an dra bennak dit selaou, selaou mat. Ha c'hwi selaouit mat ivez. Welan ket mat ho tremm gant bez zo goût. Welan ket re piv zo koulz c'hoazh met. Glean trouz ebet mat a jeu. Ah, penaos. Ret eo dit sentiñ diwin ordinal. Ok. Hein? Endal raio maleurioù ganit. Pierre soñje bon. Wel aze bremañ ma oaran mat ar jeu. Ma zad ha da c'houl ganit labourioù imposubl d'ober. Imposubl. Ha benn non denañ vo ret dit selaou deus pezh a lâran. Oh, mat, mat, lâre Pierre. Pe he doa ma zad lâr mestr d'ar baotred. Pierig oa aet war e dreid betek betek kouec'h ar mene. He dog gantañ ba e zorn. Bonjour dit Pierig, te zo aet benn e fin ya ya, aet on mestr. Ah, se zo kaer, amte gant plijadur asambles, rat kaer ar jeu. Allez, deus betek al liorzh. Ha oa d'e heul betek al liorzh. Ker spontus aze, eno oa deus dout aval ou per ha vreuz fout pegement. Allez, sko-barzh, deb, deb, deb vreuz un bennak. Pierig ne grede ket debriñ. Met benn peogwir egile grog e-barzh na debret tammoù ivez. Voilà, tranquille an traoù. Ha oa net gousket war-lerc'h sed aze. Hag an dewarlerc'h te veure, an den kozh aze, an hini kozh lâre lâre da Pierig me 'm eus un tamm labour dister da reiñ dit d'ober, Mathias. Met un dra, un dra nul, un dra, un dra, un dra bihan. Oh, mat eo jeu me, me blij ket kerdi labourat. Gwell eo se. Gwell eo amañ zo ur stank. Benn an noz vo ret d'ar stank-se bezañ dizeret ha pesked gwenn a zo e-barzh lakaet deus un tu hag ar pesked ru a oa e-barzh lakaet war an tu all. Mat. Ha na roet ur vann dezhañ d'ur se, ur bann a vras. E Pierre oa jenet tamm bihan, da oa ker penaos mont denañ. A-benn fin, oa n'on lakaet ur c'harr-mañ dourek ha gwell oa re penaos matran egile a-hed troc'hañ benn pe war quoi. Met ar plac'h yaouank, oa oa mat e kreisteiz gant tamm tamm mern aze. Blamba out out te c'harr-mañ, Pierig. Gwell penaos eo de dizourañ stank da lakaat pesked eus un tu, pesked eus un tu all, na int ket james. Dep te vern, plen a brav. Ha oa ket peurlipet e vern gantañ. E benn na dizec'het ar stank lakaet pesked ruz eus un tu, pe pesked eus un tu-mañ, par exemple, pe e galleg, an traoù a graet. Pierig oa aet deuet ivez, dare, bon, graet an traoù. Ah, bon, bon, tamm touell. Biskoazh kemet all, ha 'mije ket kredet la 'tije, 'tije, 'mije deuet a-benn d'ober an taol giz-se. Bon. Eo, eo, met se zo, se zo nebeut dra, met ma n'oc'h ket kontant, me zo kap de c'hallakaat e-barzh, de c'hallakaat an dour 'barzh, hein. Ha nann, lâr ar mestr. Amañ pezh 'vez graet, 'vez ket disgraet james. Hag an dewarlerc'h veure a lâre da Bierig Hey, me 'meus c'hoazh tamm un tamm tamm labour dister da reiñ dit ober. Pa zo ur c'hoad amañ, kichen kichen Menez Du, hag hag e vo ret dit bemnoz, e vo ret bemnoz e vije diskaret ar c'hoad hag graet vagod gante tout. Ha n'o ket ret kadalik a-benn ar c'hoazh emañ da vezañ charreet a-benn ar c'hoazh da veure. Penaos, penaos rimeiñ d'ur se? Sell, reiñ a ran dit un tamm ach hag ur chal. Pierig oa paotr kalon memes tra na, na kroget 'barzh met taol kentañ na taol ach kentañ, torret an ach. C'est vrai, non lakaet ur c'harr-mañ dourek a-benn kreisteiz oa o c'harr-mañ c'hoazh. La rank na garbet tout an dour a-benn gorf, met kai war. Hag ar plac'h yaouank, ha memes hañ, an bet out te c'harr-mañ, Pierig? Penaos rimez de diskar ur c'hoad a-bezh gant un ach koad? E vez ket nec'het. Sell, amañ 'm eus digaset tamm kaskrout dit. Debr, hag e vo gwelet. A-benn ar fin e oa e oa bet etretant graet an traoù gante, diskaret ar c'hoad, troc'het an traoù ambioned, graet bernioù, lakaet bach warne, graet fagot ha traoù. Ha oa aet ar mestr. 'Feus ket fin gant al labour, Pierig? Ah, gav ha pet zo? Bon, ha tentoel. Hag egile oa oa bet zouet memes tra, ouais, penaos oa an den Pierig d'ober se. Bon, bon. Ben ar c'hoazh meañ, roit dit ul labour un tamm bihan diaesoc'h memes tra. Ka gwelloc'h out da paotr digourn. Hag an dewarlerc'h, na lâr dañ. Sell, gwelerez du aze pell-pell-pell a zo un tour-tan e-kreiz ar mor. Hag us d'un tour-tan a zo un nez eonet. Ha 'barzh an nez a zo daou U ru. Ret dit mont da gerc'hat anezhe. Dias anezhe amañ. Pierig a oa mil peogwir Komaint vont en ur neuial se oa re bell, oa barkenn ebet. Penaos penaos 'rafe penaos 'rafe War an draezhenn oa o c'harmañ hag ar plac'h yaouank oa ha da lâret met peoc'h te c'harmañ Pierig. Na int ket james dañse re bell eo re bell-mañ hag n'eus barkenn ebet penaos penaos 'ri-me. Desket dep tamm tamm kaskout hag an zisplegañ dit penaos penaos vo kont. Gwell a rez, ret eo dit ur tan hag tamm bihan pelloc'h aze, kavi ur poutouarn war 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 an draezhenn. Ret eo dit birviñ dour 'barzh ha lakaat ac'hanon e-barzh. A-benn chomo ket met an eskern c'halli ober gant an eskern 'benn krapat war beg an tour-tan. N'on ket lakaet ac'hanon 'barzh poutouarn memes tra, geo, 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 geo. Pep piv se non. Ha na graet, ben oa, pas pulufet, met ben oa peus poac'het ar plac'h a chome ket an eskern. Hag na lakaet eo ba e rodell, ha oa ba traoù an tour-tan. A fe penaos bah non ket evit lâret ur plan dre penaos na graet met c'est vrai c'est là an hini n'eus kontet d'an hini n'eus kontet di ne va ket soñj aze zo pell zo met aet oa bepred pa tro an tour-tan hag gant an eskern plantet eo an eskern war penaos an tour-tan ha gante ret bijer skeul da bichañ betek penn an tour-tan. Sell aze, a-benn fin oa bar penn. Ha na kavet an daou U ru. Met gwall nec'het e oa peogwir re oa dezhañ diskenn hep terriñ an daou U. Goût a rit, ret e oa dezhañ dre ma tiskenne e oa ret dezhañ adkemer ar bijer. Ha 'benn oa war an draezhenn 'darre na had bervet dour, had lakaet tout an eskern e-barzh. Ha 'benn na bervet an eskern, ha plac'h yaouank eo, deut 'maez eus ar poutouarn. Oh. Koant. Koant evel evel a-raok, c'est juste a-walc'h. Oa ket... Ah, gaou lâret memes tra. Ha Pierig, jenet on un tamm, met chomet zo un askorn bihan war te lerc'h, war beg an tour-tan. Ingal zo, ingal zo. Oa ket oa se oa oa ket un dra ken ken kompliket se war se d'an Disoa. Ha oa Pierig e-tal tal e vestr adarre. Hag ar wech-mañ ar mestr na kozh aze a soñje ha ez zo paket. Pe oa Pierig tont oa komz gant e gant e ziv verc'h all hag a lâre War an taol-se, war an taol-se 'm eus bet dezhañ tapet eo. Ha neuze Pierre, graet graet e labour ganit? Ya laouen. Ha ma ne gredi ket ac'hanon, peus ket mezellet hag a, hag a ziskouezas dezhañ an daou uru. Fas koad gant ar paotr kozh. Pierig, 'benn arc'hoazh, ne gouski ket 'ba memes gwele. Hag ar plac'h yaouank pe na kae-se, gwashet na kae-se, goude na kaozeet gant gant Pierig dre guzh ha na lâr tamm. Sell, pe pe hi da gousket 'barzh te wele nevez penaos. Reiñ a ran ur voest vihan dit, eo ur voest dister. Ret eo dit digeriñ ar voest. Debret koan gant gant tout tout da skipailh. Ar mestr a digas Pierig betek betek e gambr nevez. Hag ben oa ben oa digor d'ar gambr na bout anezhañ e-barzh ha prenet an nor warnañ. Hag e-barzh e oa tri bezh leon spontus. Hag ar re-se evel-just ne oant ket en sell da c'hoari ar c'hartoù gant gant Pierig. Re ne oa ket bet re a roet. Na kas-krout na krampouezh dezhe voe n'on ket pegeit. Met Pierig ne va digoret ar voest vihan. Hag dreist-tout oa an angad gwisket houarn tout. Gant ur sabrenn. Tout se ba war war ba vouezh vihan-mañ. Hag an naig kozh, 'benn 'na klevet al leoned o yudal ha na soñjet dezhañ. Kloupet eo Pierig, graet en traoù, na dibrennet an nor. Ha oa bet souezhet o welet Pierig e zabrenn er vann aze prest prest didroc'h anezhañ. Allez, paotr-kozh bremañ, me ni zo mestr war an dachenn hag emañ da galoupet, da skampet kuit hag egile war-lerc'h. Koachet dre barrikennoù ba c'hav. Non, non, laosk ma buhez ganin, laosk ma buhez ganin, mar plij, Pierig. Ya, ya, met te zo prest war da lâr an dud, met gwelloc'h 'feus ket c'hoant kaer da vervel ganin. Nann, nann, ma kerz, Andrei dit un deus ma merc'hed da zimiñ. C'hoant mat eo. Graet an traoù. Pa oan tu graet c'hoazh. Ha oa lakaet, oa mouchet daoulagad Pierig. Ha lakaet an teir flac'h dirakañ. Ha na ket choaz deoc'h. Ha na tastonet treid an teir flac'h yaouank ha d'an hini e vanke ur bistro dezhi. Ha lavaret homañ, homañ a mefe a-walc'h. Ma eo kontant evel-just. Ha da logik. Ha sell aze, met kaout a dec'h goude-se un bevet evurus pa pad pad o buhez. Ya, Hag ur bern bugale. Evit tamm ebet. Kalz kompliket ar vize. Peogwir an den kozh-se, an diaoul, mais se par kompren ez aboe penn kentañ, oa an diaoul. Hein? Ur ganet dezhi kentañ ar sun, ha ma soñj gwelloc'h tud fude aze, tud eus ar c'hentañ. Eh ben an den-se, an diaoul, oa ket en sell da leuskel anezhe mont giz-se, ken aezet-se, met se zo un istor all. Hag deja 'm eus kalkulet, 'm eus ket jet dre an eur, se oa ket ma 'm eus ma on bet dreist an eur an sens da gaozeal, met met marteze e kontin ar film deoc'h ma teuit d'ar festival Fisel a vo e Rostrenn e fin miz Esten.